Shalom, horas mari kita damang dana doa sahabat siaon, salam sehat di tasaluhukna, batu pak kita muse di jepek alai maripola. Ado rakso penatol has hatani debata, jumolo hita martangia. Debata Jehovah para sinro anda sumurung olate di basa rohanami Tuhan dia suruham namat dongani hami. Naing jumolo tumangion hatam hami Tuhan ukap roh pikiran nama sama muda berperbiatan bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Di tadamang denang donga sahaborsion hatani debata di hita di hari Kamis tanggal 10 September 2020 natar surat di Lukas video 10 pitu ayat onom sonom maridok disi. Allah ini na Tuhani molo adong di hamu haporsion na sabatun di syarun tardok hamudo tuhau galagalan marborgat maho suaton maho tulau gabi ulan na do hamu ido anggo saha dihita karong asaha porsiaon ro suku-suku ni apostolita bay maha porsiaon nami inna ido benna dia lusi Yesus molo arong ha porsiaon mu nasa batu ni syarong puido tardok hau gala-gala marborgat maho suato maho tulautina buido babidaon alani do ha porsiaon ni dilo di Heber 10 sada ayat sadai ia hapor siaoni ima posniro hadoi dia kasih rimon jala pamotuan nato tu tarimo tu nasoni ido hapor siaoni posniro hatai tu kasih rimota ahana tahirim tujulan neron molo tahirim do aka lasniroha bongo do lasniroha di bagas mulut asal porsia hita di debata na totong mahaliho tu hita lasniroha di bagas mulut atau mohadu hita asa porsia dos dei molo porsia asa porsia hita di Tuhan Yesus Kristus na totong mahaleo di hita keragam ni pasu-pasu ikun natatangio do hatana ido benna dido Rom 10 ayat 10 pitui sian na tumangio doro haporsiaon ia haporsiaon ni ima sian hatani de bata tumangion hatani de bata de bolo tatangion hatani de bata tatangion pudana ido pakor honni na tatangion ni lu gabe porsia hita di hata ni debata gabi mangulama totong di bagasan mulut di tak kadamang dainang doa sahabat syau jala hilohon ni apor syau do siap rambuk ke siap tanu hagu dengan na manopotanu na sobinotona alai porsia do pos do rohana tu debata ala ni pos ni rohana ini dangi boto ipana ana masa tujulu alai dihiri ipana do nasoni danai diliot debata do son ala ni hapor syau do sisara gugui bana neng marpinopar ido benna dilio de mata yana kutu bana ala ni hapor syau do sihabel pas hatu perlianna tu rupan di mata ala ni lo hapor syau ni macai gugu doi di bagasan nguluta molo manggugu hita mangiru sia de mata porsia hita yakin hita di bagasan ngulut tahun ido benna mohadu hita asa dapotan hapor syau ni ikut totong lo hita tangi di hata ni debata ikut totong lu hitam marsi ho tu rupan ni debata akamang kainang hita rumah sabur ragam do rana tadu di bagasan mulut tahun ragam do na tadupi masalah problema di bagasan mulut tahun boy doi tadupi ima aka parukilon di aka parianak kongo di aka keluarga di aka perekonomian na masa no aiku hita lani ko bisa pulsion boy doi hona PHK hita moru pacariatta moru padala mata pacamotatta alai sotu moru hapor syauta dodopan di debata molo moru pesa luhuna kana tahomo molo marukil pehita di bagasan mulut tahun mungkin boy habul terhatta di bagasan mulut tahun alai sotu moru sotu alani gami moru hapor syauta do debata tai ngok maka makenan do hapor syau si job ciayu ai di paluas dos ibana diujuni ai marsahid do ibana alai pos do kana tu debata marragian marmatian akapapanana habis dibabuati somma dungi musiak kaya nakonna habis di artana alai no koni nante tinggal hona tuani dah ngolo si job meninggal tuani didok ibana ngata dai napait dayo ngata dai natongki dari utaro napait ido kama kena do asabur syau alani do porsia do hita tu debata ai sino akibe alani ha porsia do dibangun sino bahtera laho inganan nasida
Porsia ro tu de bata alero de mana na wa kon alai alani ro gabi manu de bana ha porsia ni jojo do songoni taida yok Tuhan Yesus ha porsia ni ro pamalu pokok ha porsia ni ro macai dengga di bagas multon ale buhama kita porsia molo sojoro kita Tuhan buhama kita raputan haluan raputan buhama kita marpargui ha porsia ta anggo sojoro kita anggo sohya kita mananyon hata de bata anggo so yakin do kita Tuhan ni anggo ragu-ragu do hita, anggo skeptis do hita, manang pesimis do hita namar Tuhanon dangadong alai molo optimis do hita porsia hita namar Tuhanon dapotak do hita inorhon ni holong marparbe di bagasa gulita alani posro hatta di tu hatta leonon na do di hita akaragam ni pasu-pasuna unang madele hita unak tahu tak kita alai molo rope sipata berkelut tagu martanya Tuhan hasil kam molorope nata bangido di bagasan natar parsita aka di bagasan mulutau mungkin Allah hona PHK hita naeng daput tita ke parkarejuan tagu kumartanyang alai hu mangulah hita ai songoni do nang hapor siauni do ko jaw ko bus 2 ayat 17 hapor siauni anggo sema adok pangulaonna nama ate do hadirion ni hapor siauni dang dinggan molo semangula ikon na tahulah do tahapur saya alai tahulah di bagasan mulutau dang boi hita hola porsiabuti alai dang mangulah hita dak tahulah hapur nata hapur saya ido posine hata dos de song nomor 33 molo porsia do hita laku 33 tei alai tahulah tamain ta modifikasi somo dia asa dinggan somoni do hita na mangulun molo porsia do hita dapat tita ka perkarejuan leonon ni Tuhani ikon berusaha do hita talului Tuhan batu do tuau dalam molo marukin hita di bagasan mulutong iko persero hita iko kaluar do hita siani jala poso hatta tu depata lehonon na tu hita akala sinro tu julaner ido posniro hatta ido pakirimota ido hapor siaun akamakena alani sotung maso hotita mar hapor siaun ai si henokipe hinohon ni hapor siaun di mana tak hicap tu banua gijang ai halomuan di depata ru si henoki songoni manak kita kamakena sotung badili hita poso hatta di depata porsia mahita alai bolo porsia hita ikon na tumangi hondo hita asa porsia hita jala ikon na lam marsi hohot tita dolo pandiri bata so tung lam do hita taingo mahatan itu hatom molo ado ha porsia ta hape na sabatu ni syaro buido tar paurot hita hau gala galai moro uluan ahape na ta ha porsia so tung mar pepeng ha porsia molo mar pepeng ha porsia ni zoma ala na daudu ibana sia dia alai bolo tugu hapor sone soma ala na marsi hohot jonok do ibana turu pande buhama hita dapota anggoso porsia hita songoni do akana olo malum se persai donna ala na porsia do ibana ala ni pos marhata turu pande ah bena terjadi bagasan mulutong lomo ni rohani de bata mana sau di bagasan mulutong alai tapa sahat pangiduata di bagasan porsiado pangulau di bagasan mulutong Tuhan tamadong kita Tuhan tamagurupi kita tetap percaya yakin kepada Tuhan Tuhan pasti memberikan yang terbaik dalam hidup kita asal kita bekerja melakukan apa yang sudah kita percayai jangan putus asa Tuhan Yesus memberkati amin pertanyaan kita debata Jehovah para sirwana sumurung ido tutu Tuhan naik hot hapur syaun nami tu bamu ai molarong hapur syaun nami na sabatu ni syarum boy do taphecat tami ima hau gala galai pidda boy do oluanna alani songoni golu nami ton iko posro nami tu bamu porsero hami Tuhan lehono mudo saluhu nariko di bagasan nami bolo posro hanami Tuhan ahabe namasa se leono mudo akan terbaik alani kun makirim do hami bagasan nami so tung madile hami ikon totong do hami porsia do bambu mak jonok do Tuhan molo hului hami hatam naing matakas hului hami naik di Tuhan di bagasan nami atau saat di homa hami Tuhan asir ham dosa nami jumolo urasi asa totong hami taluk habaran di basu-basu di bagasan Yesus Kristus martanya kami asir ham sak malu ham amin horas